Jadi sebenarnya di makkunrai tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Meloni cappu makkunrai, Ustaz. Digalo mabbere jama. Ka magai, naseng malebbi garekko bolae, na yokko masigi'e. Saya bilang, tabe, Ibu. Tissamo ko ki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi. Yaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto na issa ko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang makna loro ni nasai, nappa jadi tette tellu, hei. Tette tellu mi nassara. Itu kelukarannya kedua. Terus yang kedua, koko ki bolata massempajang, tabe, jarang ki pasti berjamaah. Apalagi suamita ke masjid. Lebih parah suaminya tidak sholat. Niga tau siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummu ki seta-setangeng massempajang. Pura kita takbir, Allahu Akbar. Aja lagi mappangupu rokok no. Degaga mita ko, Allahu Akbar. Warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, yang merupakan syiar, sehingga nantinya insya Allah pada tommala bokong naweddingi pake tuo salama lino akhirat insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbikkeng ke hadire, peristiwa Isra wal Mi'raj merupakan ujian sebenarnya, bukan hanya sekarang ini, tapi dari sejak Rasulullah. Mala wettu ale malebbina Nabitta, mannessa-nessa Nabitta curitai, Nabitta pole, masih ada saja tidak bisa menerima. Makanya kita sekarang ini beruntung. Palaki idi to engkai maga, namo mani ro de'na irita Nabitta, de' nengka to siruntu, naiyakiya itepperiwi nasaba angangkangenna bakka yaccori fa insya Allah. Makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkai naseng Nabitta mitaka nanaccurika. Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Bekka tellu napakkoli Nabitta selanjutnya hadis, palai, saroi, beruntungi. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e nengka nitaka naiyakiya natepperika naseng Nabitta. Saya yakin kita semua yang hadir pada malam ini, insya Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini mega ladde hikmah natampu. Semakin dikaji, semakin muncul hikmah-hikmah yang luar biasa. Kira-kira idi maneng ke hadire, terutama idi macocoe na umurutta nulle dena nissa bila makkeda kasiagani mammiraja. Malewani tengkalinga, ireppa ulunna pakanjaki siha, dena sempajang. Nah, sekarang kita berbicara masalah hikmah. Berawal dari Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu berada di Makkah, ilalenna iyaro engka yaseng Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu engka yaseng Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkedeppa, Jibril, Israil, Mikail, Israfil. Tidak perlu dipersoalkan. Jelasnya, engka malaikat jempui Nabitta. Terus dia bawa ke mana? Dia bawa ke sumur Zamzam. Untuk apa di sumur Zamzam? Dibersihkan hatinya. Nah, sekarang, iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi pasiolo Puang kaminang mapaccingi. Makanya idi tu sebenarnya bekka lima ki tu mammiraja sesso siwenni. Kega mirajatta idi? As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Nah, makanya setiap meloki mammiraja, meloki massempajang, itu disyariatkan paccingi jolo aleta. Paccingi onroatta, paccingi pakeatta. Keyaseng mapaccing pakeangnge, kualitasnya harus suci. Apa itu suci? Tidak semua bersih itu suci. Tapi suci itu adalah bersih menurut agama. Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya di pesantren. Makkeda gurutta wettuero, "Iyako meloko nak massempajang, pitte-pitte i wajajutta meloe tapake mangolo." Kedo iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh, iye we pakeakku e, pole ka mabbaca doang. Cocok maneng ipake. Tapi yakko engkai sappa-sappa kada, "Oh, iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng ka wareangnga wajaju amureku." Oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Aga bettuanna ero, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala ngolotta, nasaba magai ada hal-hal yang ikut pada badan saudara yang tidak halal. Bahkan dari itu kita harus berwudu. Iya jenne' we sining tomatoa malebbi'e engka hadere, marommo ladde' napanda-pandangin te tau we jenne'. Makanya jangan heran, engka tau irita batena massempajang luar biasa, tapi de'na siangka ampe kedona. Mega tau iruntu rajin massempajang, rajin majjenne', tapi de'na siangka batena mabbicara padanna rupa tau. Makanya insya Allah, makkeda gurutta, iyako meloki runtu pao makanja anrena, sappai tanangeng pao e iya makanja e bibi'na. Yakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kegi monro bibi'na sempajangnge? Okko jenne'e. Makanya wudu itu perintah Allah. Itu dalam Al-Quran itu. Itu perintah jenne', bukan hanya pada hadis, tapi itu bersumber dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Bahkan yang dipanggil berwudu itu bukan hanya Islam, tapi Islam yang beriman kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ila shalah," yakko meloko massempajang, "faghsilu wujuhakum." Bissaiwi tappamu. Kega diaseng tappa? Mappamula yase' to nagemme'e, nala maneng pili'e kanang kiri, nala to sadangnge. Iyaro riaseng tappa. Jadi, yasengnge tappa, wajah, tu dalam Al-Quran itu, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tania itu nakenna mabolongnge koe, tania. Jangan bangga punya jidat hitam. Lebih parah kalau Anda ingin dikatakan ahli sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra-tanra ri tappana. Bekas sempajanna, buku sujudna. Ini wajah ini bukan jabhatun. Iyasengnge tappa tama maneng iyewe. Mabbarakka sempajanna tauwe engka tanra-tanra sujudna okko tappana, termasuk i matanna, termasuk timmunna, termasuk ingenna. Itu yaseng simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Bukan simahum fi jabhatin. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin, berarti iyaro mabolongi nakatta iro. Tania. Namagampang ko mipabolongi paja, amo sujud massempajang, siulemmi, aggoggorengngi. Tabe. Maderring ka tau makukeheraki mita napamori tana massempajang, woi, mana ke tappa mabolong. Apalagi ko tau maloppo ulunna, matana ulu. Napalampiri toni sujudna. Hai. Saya bukan menghina saudara, tidak. Jangan sampai saudara salah paham bahwa inilah yang dimaksud simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Saya lanjut sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bissaiwi tappamu, "wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Tabe, bukan siku sampai tangan. Namaderring ko wita majjenne sikuna jo nabisse, nappa lokko limanna, nappa ko bami. Iyanatu yaseng siku sampai tangan. Hati-hati ki tabe. Kalau wudunya tidak sah, la salata wa liman la wudu'a. De'gaga sempajang napunnai tau de'e nessa jennena. Jangan membalikkan ayat, bukan siku sampai tangan, tapi tangan sampai siku. Terus selanjutnya apa lagi? Setelah wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, mengusap sebagian kepala. Jadi engka majjenne, napakkoewe. Assele gemme'na mo nakenna, asseni tu menurut Imam Syafi'i. Tellu lampa gemme'ta nakenna itu sudah dianggap sah. Engka to saudarata nabawa lo monri ciceng, nappa nabawa lo yolo ciceng, natteru toni mai lo cilina. Boleh, itu mazhab lain. Jaji ero de mappakkalu ciceng lo monri nappa lo, aja mupassala ero makkungi, tania tu di mupassala Imam Syafi'i, tania bangsanata passala Imam Syafi'i. Imam Malik tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i. Hambali juga begitu. Begitu juga Imam Syafi'i tidak pernah saling menyalahkan dengan mazhab lain. Manengka idi makkukkuewe, wah, astagfirullah. Samanna de to sewa dah. Seterusnya, jadi iyami nasala, iyako majjenneki, tania gemme ulutta nakenna. Iya sengnge ulu, semua yang ditumbuhi rambut, itu yaseng kepala. Jadi ko makkomi, tania kepala iye. Pangka toji maderri majjenne maka gaya. Ih. Salah-salangi carata. Ini penting ini. Seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Maromo towi te ate majjenne goyang-goyang mi. Napakko majjenne. Masih itu yale menre. To? Iya ribissero Allah nero. Aja taro. Nappai sappuru yawa, apalagi ko amputuna ala serrang. Ane apa to? Ko amputuna ala serrang, nadini aggogoreng. Taganggu tauwe massempajangi munritta, Pak. Makkati attahiyatu la bolo paga. De ubelleki. Gogo iyaro, assuro paccing iyaro. Bahkan ada pernah saya baca, Pak. Igoggo iyewe, igoggo-goggo iye pallawangenna limetta tu ko to majjenne, ternyata itu bisa mencegah penyakit kanker getah bening. Ada buku pernah saya baca itu. Ternyata hikmah-hikmah semua dalam wudu itu ada hikmah untuk kesehatan. Nah, jadi lisu ka memang apa perellunna jenne'e ri lalenna Korangnge. Ini tidak boleh salah dan tidak boleh ditinggalkan. Eppa. Ero nange. Ditambah dua, lari loko pertama, innamal a'malu binniyat, harus niat. Orang yang tidak berniat dan berwudu, ketika berwudu, samalah mencuci badannya saja. Sama dengan mandi biasa dengan mandi junub. Yang membedakan adalah an-niyah. Orang yang mandi junub tidak berniat, sepertilah mandi biasa. Itulah pentingnya niat. Makan subuh dengan makan pakai niat dengan tidak, sama, tidak sama itu, Bapak sekalian. Terus ditambah lagi terakhirnya, apa itu? At-tartibu wajibun. Tertib itu wajib. Jaji, enneng tu parellunna jenne'e, yasengnge parellunna fardunya, yasengnge fardunya tidak boleh ditinggalkan. Kalau ini ditinggalkan, wudunya tidak sah. Seterusnya, itu juga mempunyai hikmah bahwa kenapa dibersihkan hatinya, makkeda iyaro ko to melo engka me pagau. Pada-pada Nabitta melo Isra wal Mi'raj, iyako engka melo ipagau, tapaccingi lalo atitta. Meloki lo mabbalu, tapaccingi atitta. Iya weddingnge nassabari to majjaja sipa ri lalenna balu-balutta. Ilangga ola'e, kurangi metere'e. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang. Hati-hatiki. Dianggap biasa, kurangi metere'e tasseddi senti, 100 pangelli, 1 metere tala baranna tauwe. Bukan hanya menipu, tapi itu juga bagian pancuri. Iya mato tu pancuri, iya mato pencuri. Nangga biasa tauwe iye. Makanya banyak orang sekarang heran, Pak, saya minta maaf ini. Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka paletti anakku tama ko pesantrenta." Kedaka, "Magi?" Makkeda, "We, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna." Makkedaka, "Begitu juga di sini." Makkeda ro ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, Kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ro ibu e, "Diajar anak-anak mencuri, Ustaz." "Kenapa ibu bilang begitu?" "Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ro ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri metto masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya ustaz kai?" Banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri. Ye, nalanggani ola'na, nakurangi metere'na, lo bottingngi mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tabe di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau pada hari pengantin. Aja muala. Makkeda namo narekka teka, mo narekko. Aja mualai. Kede pi koni pila ka, podangi kede koloiki maring ustaz seddi banna bawai. Kede mage ka nalemmoki tu matu tajujungi majjello mana te kere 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 kere. Benena lagi ustaz si mala guri-guri kerui. Padahal narimokki ro. Ya poko tanene di bawai selesai persoalan. De tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Engka metto tau tu nala jama-jama metto makkero. Maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Ka mage nasai, taddua sapingngi gere de meganna. Maka mana kena seddi sapa mau penne capu to. Nale lu penne. Tapi insya Allah, mudah-mudahan tidak ada orang Pinrang begitu. Kita lanjut, Bu, sekalian. Iya ko iya atie makanja e, agi-agi pegau insya Allah makanja wasselena. Orang yang salat niatnya bagus, tabe. Ako massempajakki napakanjaki niat e, Puangnge murusui sempajatta lettu selesai. Jadi penting itu pakanjaki niat e. Jadi yakko engka tau makkasiwiyang napakanjaki mui niatna na karena Puang Allah Ta'ala, urusanna Puang Allah Ta'ala selesaikangi pakkasiwiatta. Luar biasa. Menreki Mekka, tapakanjaki lalo niatta. Nampiki tu Puangnge sisala tu, Pak. Kega sisiala, sita kere. Iyako to menre Mekka na makanja mo niatta tappellesse pamikirangnge, maderri tungka patteggona Puangnge, marommoki pusa. Biasa tu tappa majai sedding. Biasa tu pembimbing ta bilang, "Eh, majai sedding kede, coba kede, paringerrake, pakanjang paringerrata. Aga kira tekir tepogau nange nasa. Welli nange ro bolong-polongnge." Hai, makanya aja mau kelle-kelle. Itu, nataggoki tu Puangnge, iya ko makanja innia e menre Mekka. Ada ibu-ibu anggota majelis taklim tanya saya di Rappang, makkedai, "Magi pale bali bolaku, Ustaz?" Ka magai? Naseddi abotoreng nenre, minnau topi cere lisu. Salama moi lisu. Sampai itu istrinya cerita, "Ah, kongka mena tu naseng na Pak Ustaz e?" Karo naseng ya beneku e makkeda te aja menre ke dia botor kamero salama lisu e. Engka mato tanaseng aga minnau cere, salama moi lisu. Apa jawaban saya pada ibu itu? Ka itu sebenarnya de najago, de metona na iurusu ko Puangnge iya tu. Peko yaseng, makkeda Puangnge, magi loko urusu na tania muakkatai, innau ko de ujampangi ko. Tania dui halala mupake menre Mekka, de urusu ko. Nasenni alena jago, padahal de metona na iurusu ko Puangnge. Coba ko makanja nia'na tau, insya Allah nampiki Puangnge. Iya ko bembe engka pakkampina nalesse sala, nabempu gi, narempa gi batu, bettuanna aja mo alena tauwe, tania makkotu menre ke Mekka. Biasa langsung tegur itu, ri sesena tu makanja ini nia'na. Makanya ini Rasulullah gambaran buat kita semua, bahwa Rasulullah sebelum Isra wal Mi'raj dibersihkan hatinya untuk menghadap kepada Allah yang suci. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tabe, kita berbicara masalah hikmah. Bettuanna iya kongka melo ipagau, aja lalo mallupaiwi masigie. Aja tallupai masigie. Artinya Anda datang di masjid pertama, datang untuk beribadah. Yang kedua, datang menuntut ilmu. Yang ketiga, urusu bolana Puang Allah Ta'ala. Tabe. Pertama, urusu bolana Puangnge. Nigi-nigi murusu bolana Puang Allah Ta'ala, iurusu tu pakkalinona ko Puang Allah Ta'ala tu seri munrinna. Bahkan ada janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungatte matu bola seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jaminan. Makanya biasa tu rampe ko mata siaka. De tu napada bolae ibangung siba masigie. Iya bolae ibangung, pena ipakanjaki bolae tu pena macawe isalai. Upodammi mani iye. Tasengama kama belle de tu. Ulangi pemengi. Iya tu bolae ibangung, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Peko gina wedding. Degaga tau sibula jaji bolana. Biasa engka tau 40 meni taung umurunna jaji bolana. Iya ko 50 taung jatata tuo, 10 meni taung monro. Tau pengesi pakanjaki tarewale coppo'na, he, asera mano taung monro tu sappo. Tau penga pakanjaki ce'na, arua meni tu taung monro sappo. Turi makkuami tu. Tettai salai. Yang kedua, iya ko bolata ko lino mope ko solina, aja lalo tapunawa-nawai monroi mannennungeng. Tette tasalai, sala cedde ko mateki, Bu. Niga monroiwi? Istri kedua. Tapi coba gare ko masigi turusu. Semakin macawe wettue meki mate, semakin macawe elawiro mambana lillahi masjida. Iya ko masigi yurusu. Iya ko mateki baja sangadi, insya Allah yonroi mannennungeng iyaro bolae napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Jadi aja taragu murusu masigi. Bolana Puang itu. Yang kedua, Anda masuk masjid. Orang yang selalu datang masjid beribadah dan selalu berdoa, orang ini kalau dia sukses, pasti suksesnya menyelamatkan dunia akhirat. Tu coba-coba ni. Iya to de nengka nasallu ko masigi e massempajang de nengka lo maringkalinga, iyanatu hallala hallulu naluta maneng. Mala to makkoitu ke pangajari, he sappo, de nasicocoki agamae itu. Aga jawabanna? He, makko manenni tauwe di. Iyana bicara solangiki cedde'mi. Aga naje mi goreng makko manenni tauwe, ada koe dewa aja patama kaya dewa kuatu. Mana ke di patama-tama nasa makko manenni tauwe, ada ko dewa kuatu iya. Ini kadang muncul di tengah masyarakat. Samanna iyaro agaga ero, tabe, jangan mengukur kebenaran itu bahwa itu benar ketika sudah banyak orang melakukan. Tidak boleh. Tetap kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada ijma, kesepakatan ulama kita. Terus yang ketiga, Datang ke masjid, artinya apa? Sesibuk apapun menjalankan aktivitas, jangan lupa sholat berjamaah di masjid. Bu, aja tellupai masigi lu mabbere jama. Makkunrai burane. Laoki masigi e. Saya minggu lalu saya di Balikpapan. 2 minggu yang lalu, alhamdulillah, saya di Merauke. Ini saya harus saya sampaikan. Sholat berjamaah. Ustaz, lebih afdal di rumah daripada masjid. Saya bilang itu dulu. Maksudnya, pura memang napo Nabitta makkeda, iya makkunrai he aja messu pole bolata, koni bolata massempajang. Makkeda magi kede, dena ama kampongnge, kono bolata. Sekalinna nitani Nabitta ro ama kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Cuma kondisi zaman yang tidak sama. Makanya perlu belajar namanya ilmu asbabul wurud. Contoh, engka haddesena Nabitta wettukku massikola ko pesantren, makkeda gurutta, engkalinga naseng haddese'e. Keda aga gurutta, makkeda Nabitta, "Hei, aja gaga jamba sibawa teme mangalolota sibawa mangalorijang." Sempat ada yang protes waktu itu. "Gurutta, salai kapang?" Keda aga na salah? Naccekki mangalolotang sibawa mangalori itu mangalowatang. Makkeda guru tero-tero, makanya belajar dulu. Jangan langsung menyalahkan orang. Iyanatu makukke cede-cede tappa salah batta, weh. Apa penjelasannya gurutta? Inilah pentingnya belajar. Apa sebabnya Nabi menyampaikan seperti itu? Di mana dia sampaikan Nabi? Itu namanya ilmu asbabul wurud. Ternyata ro haddese'e, iya ko tau de nagguru, naseng haddese palessu. Iya ko tau de nagguru sa, balla iya tu tania haddese. Ko de nagguru tauwe. Ternyata itu hadis dijelaskan oleh guru kita, makkeda, iya haddese'e we okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah. Napodangi te ko makkeda, "He, idi aja lalo gaga jambang mangalota sibawa mangalorijang." Apa okkoi Madinah to mangalolota jambang yang ngoloi Ka'bae. Nasaba posisi Madinah berada sebelah utara Makkah. Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah. Ya, ke bawa lo Indonesia, salai. Ini penting, Bu, sekalian. Sama dengan ini. Kenapa Nabi pernah melarang, terus dia mengatakan, "Aja moccangi"? Kayak kondisi sama yang tidak sama. Jadi sebenarnya di makkunrai tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Meloni cappu makkunrai, Ustaz. Digalo mabbere jama. Ka magai, naseng malebbi garekko bolae, na yokko masigi'e. Saya bilang, "Tabe, Ibu. Tissamo ko ki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi." Yaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto na issa ko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang makna loroni na sai, napa jadi tapi tellu, hei. Tette tellu mi nassara. Itu kegelukarannya kedua. Terus yang kedua, kokoki bolata massempajang, tabe, jarangki pasti berjamaah. Apalagi suamita ke masjid. Lebih parah suaminya tidak sholat. Niga te siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummuki seta-setangeng massempajang. Pura kita takbir, Allahu Akbar. Aja ji mappangupu rokok no. Deka mita ko, Allahu Akbar. Makkuti itu kok ke bola. Itu. Tapi coba balik ke masjid. Ke masjid, mappamula jokka-jokkata sudah dapat pahala. Kau di rumah ki, degaga pala talolongeng jokka-jokka lo masigi e. Semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Jadi, umpamanya macawe ladde bolata pole masigi, di meni ko meki megi gappala tu maccani-cani jokko pasa. Nah, itu. Terus sampai di masjid, Anda lagi dapat pahala sholat tahiyatul masjid, sempajang pappakereja masigi. Itu ro. Lattu siki masigi e, massempajakki. Iya ko nabacai Po Imang dua lampa, dua lampa to talolongeng, ko detto taddereke. Apa engka metto je wita ya makmum napala bacana tu imangnge, Pak. Kada iya aya lampena sinala. Andalanna sinaseng nala. Ro? Semakin panjang bacaan imam, semakin banyak kita pahala dapat. Itu kelebihannya datang berjamaah, Pak. Apalagi kelebihan selanjutnya? Itu kanjana ko tolo masigi bere jama, isappa bombe e. Tewe sideppe. Aja massalangi. To, iya ko meloki mewe sideppe bombe ta, purapi takabbere, nappa talebba sujjadatta, de natu nakedo. De namukedo sappo me kami ko majjama assue. Ri sesena to meloe madeceng. De najitu gaga yaseng bombe-bombe tame ke to masigi, natungka-tungka puraki massamaja, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga bettuanna, "Ako iya mani salama no, ayo ko iya mani aman no." Mapena ke bombe? Bukan carana. Saya minta maaf ini. Terus apa lagi kelebihannya di masjid? Kelebihannya di masjid, ko puraki massempajang, Bu, berdoa. Berdoa apa? Idi makmungnge pura naisseng gurutta panrita makkada iyaro makmungnge mega de nissengngi mello doangnge. Ko de tissengngi mello doangnge, accueni. Agapi? Ko de tissengngi mammotoro'e, surete gandekki. Tuh. Iyana lattumu paggandengnge de to taluppa, lattu toki. Tapi iya ko lari motoro'e taluppa, de talettu. Makkotoro ko maddoangngi Po Imang taluppa, de ga barakka'na paddoangngi tu Imang talolongeng. Coba.